Bonjour, je refais la vidéo sur comment changer le ciel que j'ai posté hier parce que apparemment il semble que je l'ai mal sauvegardé et que sur certaines plateformes web pour le visionner, ça cause certains problèmes. Alors je le refais et je vais ajouter une partie sur comment faire les changements de ciel avec la méthode aussi du changement, non seulement avec le blend-if, mais aussi avec le color range. Alors, pour commencer, je vais vous montrer avec trois images. Alors, on va avoir deux images avec le blend-if. Alors, pour montrer un changement avec le blend-if, où ce qu'on avait quand même des edges qui sont quand même assez définis, mais qui peut être quand même assez complexes s'il faudrait qu'on découpe à la main. Alors pour faire le changement, ça s'est quand même fait très rapidement et très bien avec la méthode du blend-if. Un autre exemple ici où on a un rebord où notre fond est quand même assez flou, mais si on voudrait donner un effet vu que le fond est quand même assez blanc pour changer le tout, pour avoir un bon blend et en même temps comment faire pour donner une tonalité qui va bien matcher avec le fond, le nouveau ciel que l'on a choisi. Et finalement, j'ai trouvé une image où ce que j'avais beaucoup d'arbres et de feuillage. Et celle-ci, j'ai utilisé la méthode du Selective Color pour aller changer le ciel et aussi aller le changer dans la réflexion de l'eau aussi et aller modifier légèrement la tonalité pour que le tout s'intègre quand même assez bien. Alors, ça a l'air compliqué, mais ça se fait quand même bien, très, très, très facilement. Alors, pour commencer avec la première image, encore, on commence toujours avec une copie de notre image de background et je m'excuse pour le ronflement. Mon assistante, mon POG, dort à mes côtés et travaille toujours très fort en ronflant. Alors, une fois que l'on a fait notre copie, on va aller mettre un calque de référence entre nos deux layers afin que l'on puisse voir ce que l'on fait entre les deux. La méthode du blend-if nous permet d'aller chercher la luminosité. Et si on n'a pas vraiment euh, un, une couleur solide entre les deux, c'est beaucoup plus difficile à voir ce que l'on fait. Alors, on met notre calque vide entre les deux, on double-clique pour aller chercher la fenêtre du Color Picker et là, on va aller chercher n'importe quelle couleur. On pourrait prendre un fuchsia si on veut, peut-être vraiment n'importe quelle couleur et on va remplir notre calque de la couleur que l'on a choisie. Pour remplir, vous pouvez aller chercher le petit bucket et remplir en cliquant dessus. Moi, j'ai un bouton de programmer sur ma tablette graphique parce que je travaille avec une tablette graphique. Alors, j'ai juste besoin de presser le bouton et ça se fait automatiquement. Alors, une fois que l'on a rempli notre calque de notre couleur de référence qui va nous servir de guide, on va faire un double clic sur notre copie de notre background pour aller ouvrir notre fenêtre de Layer Style. Et en bas ici, on a les options de blend-if. Et celle qui nous intéresse présentement, c'est This Layer, le slider ici, qui est pour le calque actuel. L'autre affecterait le calque en dessous, mais ce n'est pas celui qui nous intéresse. On veut vraiment travailler le calque actuel. Alors, le petit triangle ici s'occupe des
ton foncé, de tout ce qui est ombragé. Et vous voyez, en le travaillant, le rose, le fuchsia que l'on a choisi, transparaît. Mais c'est vraiment pas ce que l'on veut travailler. On veut vraiment travailler la luminosité. Alors, on va aller chercher le triangle blanc et c'est lui que l'on va aller bouger pour aller sélectionner notre ciel. On ne s'occupe pas des autres zones présentement qui pourraient changer de couleur. Tout ce qu'on veut aller rechercher présentement, c'est changer notre ciel. Alors, une fois que notre ciel est sélectionné, là, notre sélection est quand même assez forte. On veut, le terme anglais, c'est feather, on veut la rendre plus douce. Alors, faire certain qu'il y a une transition qui est faite beaucoup plus soft. Alors, il y a une petite ligne dans le milieu du triangle. C'est ce qui nous indique que c'est possible de faire une transition plus douce. Alors, pour séparer le triangle, on va cliquer sur Alt ou Option et on va cliquer sur le triangle pour le séparer en deux. Et de là, on va tasser notre triangle vers la droite. Et vous voyez, ça l'a adouci notre sélection. Et on veut faire certaine que les zones qui sont plus foncées nous donnent pas là, des endroits qui seraient pixelisés. Je m'excuse si des fois mes mots, je les cherche, je mélange un peu des fois mon anglais et mon français. Je suis habituée de travailler avec Photoshop en anglais, alors des fois la terminologie se fait une bataille dans mon cerveau. Alors, lorsque nos zones sont pas trop pixelisées, on va accepter notre sélection et nous avons une belle sélection sur le ciel. Mais là, on voit qu'il y a certaines sélections qui étaient très lumineuses. On a du rose là, de notre calque de référence qui passe au travers. Pour nous empêcher, parce que ça peut être, si on décide d'aller passer un coup de brosse avec un masque, ça peut nous prendre du temps un petit peu. Alors, ce qu'on va faire, on va aller enlever notre sélection ici pour 2 secondes. On va chercher notre petit pinceau avec les petits points et on va aller faire une sélection de notre... Okay, il ne veut pas le faire automatiquement. Alors, on va aller faire une sélection rapide de tout ce qui est bâtiment, de ce qui est vraiment le sujet principal et on va garder le ciel exclu. Alors, on s'assure d'avoir toutes les zones de sélectionner le plus possible. Faire certain que l'on n'a rien manqué. J'ai dit tout, ça a l'air beau. Et là, on va faire une copie de notre background une autre fois et on va ajouter un masque pour avoir seulement la copie sans le ciel. On va rallumer nos autres sélections et on va aller placer cette copie-là par-dessus notre layer de référence rose. Et de cette façon-là, nous avons toutes les références, les zones là, qui avaient été en trop réapparaissent. Alors, ça nous empêche d'aller masquer toutes les zones là, qu'il aurait fallu passer au pinceau. Alors, ça nous sauve une étape, ça nous sauve du temps énormément. Surtout lorsqu'on a plusieurs images à faire, le temps, c'est ce qui... c'est une étape qui prend beaucoup de temps. Alors, ce qui peut nous sauver du temps est important. Alors, vu qu'on n'a plus besoin du calque de référence, on le ferme
Et on va aller chercher maintenant le ciel que l'on veut aller placer en faisant File et Place Embed. Et on va aller chercher dans nos dossiers un ciel, n'importe lequel, que l'on veut utiliser. Moi, je vais utiliser, si je ne me trompe pas, celui-ci. Alors, on ajuste le ciel que l'on veut pour qu'il puisse rentrer de la largeur de l'image que l'on a et on va le placer pour qu'il puisse fitter comme il faut à l'endroit que l'on a besoin sur notre image. Mais là, ce qu'il faut faire attention, c'est qu'on veut que la luminosité de notre image initiale fonctionne avec la luminosité du ciel que l'on remplace. Alors, là ici, on a un problème parce que notre ciel n'a pas, la lumière ne vient pas du même côté. La lumière de notre ciel vient de la droite, la lumière de notre image vient de la gauche. Alors, en s'assurant d'être bien sur notre calque de ciel, on va aller changer la direction en faisant Edit, Transform et Flip horizontal. Et de cette façon, Photoshop va changer la direction de notre ciel. Là, la luminosité de notre ciel est beaucoup trop forte. C'est pas grave, on va aller la changer dans quelques instants. Là, ce que l'on veut faire, on veut s'assurer que la qualité de la perspective du ciel fonctionne avec le grain et la perspective de notre image initiale. Alors, en agrandissant un peu, on veut s'assurer que, point de vue flou, si on était vraiment là, ça fonctionne comme il faut. Alors, en regardant l'image, oui, on peut peut-être ajouter un petit peu de flou pour faire certain que ce soit plus plausible. Alors, on ferait filtre, blur, Gaussian blur, et on irait rajouter juste un petit peu, juste pour dire que ça rend le tout un petit peu plus plausible. Voilà. Et là, en rapprochant, on se rend compte qu'il y a juste quelques petites bavures ici, mais ça paraît beaucoup plus pour l'instant parce que notre opacité est très très forte, mais on s'en occupera pas pour l'instant. Et présentement, là, en ayant ajouté notre bleu, on va aller ajouter notre grain. Parce que veux pas, les images ont toujours un grain numérique. Et notre ciel, qui a été pris différemment, n'a pas le même bruit que notre image. Alors, il faut qu'on aille matcher ça pour que ça ait l'air cohésif. Alors, on va aller rajouter un filtre de bruit, faisant filtre, noise, add noise. Et en essayant de bien matcher, 1,75, c'est beaucoup trop fort. On va rapetisser ça en regardant faire certain. Oui, je le laisserai à 0,75. Et voilà, ça a l'air beaucoup plus naturel de cette façon. Notre ciel a été corrigé. Maintenant, ce qu'il nous reste à faire, c'est de baisser notre opacité pour le rendre un peu plus naturel. Et ici, les petites coquilles ne blendent pas comme il faut. Alors, sur notre blendif, ici, et c'est probablement aussi notre masque quand on est allé corriger pour nous sauver
le travail de passer sur toutes les petites coquilles, on va aller corriger les petites zones ici qui sont dérangeantes. Et voilà, même au travers de l'arbre ici, c'est vraiment notre calque qui a causé le problème sur l'arbre. Ça va être la même chose ici. Alors, juste le faire revenir et ça règle le problème. Alors voilà, on a changé le ciel rapidement sur cette première image. Et vu qu'il y a beaucoup de tons chauds, on n'a pas vraiment besoin d'aller matcher le ton global de l'image parce que ça matche quand même assez bien comme couleur. Alors, moi, je serais très satisfaite de laisser le tout comme ça pour cette image. Alors, voici une image de fait avec le Blendif. Pour cette image ici, ça a demandé un peu plus de travail à cause que le flou derrière le couple est quand même assez prononcé. Alors, quand on va changer le ciel derrière, ça va demander un travail un petit peu plus assidu pour s'assurer que la transition ne paraîtra pas dans la zone ici. Alors, c'est pour ça qu'il y a un peu plus de travail à faire pour s'assurer que la zone de transition est bien faite. Alors, encore une fois, on fait une copie de notre background. On va aller ajouter un calque pour notre référence de couleur pour nous assurer qu'on va bien voir ce que l'on fait lorsque l'on va aller appliquer notre Blendif. On fait un double clic sur notre calque de background pour ouvrir notre fenêtre de Layer Style et on va aller rechercher notre slider de calque, ce calque ici, et on va aller bouger notre petite flèche de luminosité sur le Blendif. Et ici, on va vraiment aller peut-être un peu plus fort sur la zone de transition parce qu'on veut essayer de se donner un petit peu plus de flexibilité lorsque l'on va travailler la zone une fois la sélection faite. Alors, on a notre ciel de sélectionner. Là, on veut faire un feather pour adoucir notre zone. On va aller ouvrir notre triangle en faisant Alt ou Option. En cliquant sur le triangle, on va ramener notre triangle vers la droite pour adoucir notre sélection. Et on va s'assurer que le tout est quand même assez doux. Voilà. On accepte la transition et on va aller faire ce que l'on a fait sur l'autre image. On va aller se faire une copie de notre background pour essayer de se sauver un peu au lieu de peinturer au pinceau pour enlever notre transition. On va se faire une sélection en faisant le pinceau avec les petits points. On va aller sélectionner notre sujet. On va laisser Photoshop faire une partie de la sélection. On va aller chercher le restant le plus possible. Mais lorsque l'on a une sélection qui est quand même assez floue, on ne veut pas que Photoshop nous prenne trop près du bord parce que ça va nous donner des petits problèmes pour une sélection de flou comme ça. Alors, on va laisser
seulement sur la zone ici qui va trop paraître. On va se garder une zone plus vague ici. On va faire une copie du background. On va lui appliquer un masque. On va le placer en dessous de notre calque de Blendif. On va aller réallumer notre petit calque de référence afin de s'assurer que l'on a bien enlevé toutes les zones qui étaient de trop, et on remarque ici qu'il y en a qui en reste un petit peu. Alors rapidement, avec une brosse blanche, on va aller rapidement corriger la petite sélection ici sur le collet. Et voilà. C'est mieux de faire une mini sélection, une petite correction comme ça, que de le faire à la main sur toutes les zones que l'on aurait dû faire si nous n'aurions pas fait la copie du background. Et on voit, il y a une petite section de cheveux ici qu'il faut corriger comme il faut aussi. Voilà. Alors, notre blendif est bien fait. Nos zones sont bien corrigées. Maintenant, ce qu'il nous faut faire, on n'a plus besoin de notre calque de référence. On va aller chercher notre ciel en faisant File, Place Embed. On va aller chercher notre ciel. On va le placer. On accepte la sélection. Et ici aussi, on va devoir changer sa direction pour faire certain que la lumière vient de la même direction. Alors, Edit, Transforme, Flip horizontal. Et maintenant, on ne s'occupe pas encore de la luminosité, l'opacité, du ciel, parce que ce que l'on veut, il va falloir corriger les petites bavures ici en premier. Pour ce faire, on va aller mettre un masque sur notre calque sur lequel on a nos ajustements de blendif. On va prendre un pinceau. Notre pinceau doit être assez doux, alors 300 pixels. On va baisser le flow à peut-être 20, 25, 27. On va descendre l'opacité aussi. Descendre le flow un peu. Et avec une brosse noire, on va aller travailler le rebord. Ce que l'on veut, on ne veut pas aller voir la démarcation blanche. Oui, on va perdre du détail un peu, mais ce qui compte pour ça, c'est vraiment l'important, c'est de ne pas voir la démarcation. On veut que ce soit plausible et c'est ce qui est vraiment l'important lorsque l'on fait une composition de ce genre, lorsque on change un ciel. Ce qui est le plus important, c'est que les deux images s'embarquent comme il faut. Si on voit là que les transitions
s'enlève un petit peu trop fort, c'est mieux de passer plus tranquillement en baissant l'opacité et le flot de la brosse pour que ça s'adoucisse plus tranquillement. Changer la grosseur de la brosse. Comme je disais, moi je travaille avec une tablette graphique. Je travaille avec la pressure sensitivity. C'est plus facile d'aller travailler avec précision aussi, de ne pas mettre trop de pression à certains endroits pour que ce soit plus direct. Alors, ça, c'est la partie, dans un cas comme ça, qui va prendre vraiment plus de temps. C'est le raffinement du rebord de l'image pour que le ciel s'imbrique comme il faut avec l'image de base. Regardez, il y en a un petit peu ici aussi. Alors, c'est pas pire. Alors, là, ça ressemble pas trop pire. Ce qu'il nous reste à faire, on va juste s'assurer en utilisant la petite goutte ici. La petite goutte, c'est l'outil Blur. C'est ce qui va donner un flou. On va juste passer rapidement sur le rebord. Le bleu s'assure, c'est très pratique, surtout quand on a fait des extractions, de passer sur le rebord. Ça l'empêche d'avoir un rebord qui est très sharp et ça l'aide à imiter le flou qu'un objectif aurait fait autour du sujet à la base si l'image n'aurait pas été extraite. Alors, on a bien fait. Le flou a l'air très normal présentement. Alors là, on peut commencer à penser à ce que ça va avoir l'air. Mais là, ce qu'on n'a pas fait encore, il faut aller matcher le flou de notre ciel et le grain de notre ciel à notre image de base. Alors, en agrandissant pour bien avoir une idée de ce que notre image de base ressemble, on va faire certain d'aller retourner sur notre ciel, notre layer de ciel. On fait filtre, notre filtre de blur, Gaussian blur. Et c'est important de faire le bleu avant de faire le grain. Ou sinon, si on fait le contraire, le filtre de bleu va enlever le grain et ça ne paraîtra pas. Alors, on va augmenter notre bleu pour que ce soit plausible. Environ, peut-être un peu plus. 14 est pas mal bien. Et maintenant, on va faire un autre filtre pour aller ajouter le bruit. Pour le bruit, le meilleur moyen de faire certain qu'on a le bon niveau de bruit, c'est d'aller regarder dans les zones foncées. Alors, dans la zone foncée, ici dans les ombrages, le 2,45 est un petit peu trop fort. Je dirais peut-être un 2,15. Peut-être un 2. Oups.
2% qui a l'air plus doux. Là, je vais accepter ça. Et voilà, ça a l'air beaucoup plus plausible. Et là, on voit qu'il y a encore un petit peu de zone à travailler. Alors, c'est certain que c'est du cas par cas quand on change des ciels. Il va toujours avoir certaines images qui vont se faire très rapidement et il y en a d'autres qui vont prendre un petit peu plus de temps, comme une image comme celle-ci. Mais c'est quand même pas très long et c'est pas toujours toutes les images qu'on va vouloir aller changer les ciels. Alors voilà, les démarcations sont pas mal toutes parties. Et on pourrait aussi décider de la laisser comme ça. Mais là, le problème, si on décide de la laisser comme ça, c'est qu'on veut que au moins la coloration matche le restant de l'image. Pour ce faire, on ferait un ajustement courbe. Alors, on pèse le petit icône en bas, on va chercher une courbe. On s'assure de cliquer que la petite fenêtre de la courbe soit active et non le masque. Alors, on clique et le petit onglet Auto, avant de cliquer dessus, on pèse sur Alt ou Option et on clique sur Automatique pour ouvrir la fenêtre de correction des couleurs. On va actionner l'option Find Dark and Light Colors et on s'assure que l'option ici Snap Neutral Midtones n'est pas activée. Si elle est activée, on la désélectionne. Alors, on va cliquer sur la fenêtre Shadows et de là, on va aller cliquer. J'ai oublié une petite étape avant. Lorsque l'on met notre courbe, il faut s'assurer que la courbe est clippée sur notre calque principal, qui est l'image non pas du ciel que l'on a ajouté, mais sur le calque de notre image principale. Alors, pour ce faire, on peut cliquer sur Alt et mettre notre curseur entre les deux images pour voir le petit icône avec la flèche pour faire un clipping mask. Ou bien, en activant la fenêtre des propriétés, cliquez sur le petit icône, le carré avec la petite flèche, qui va aussi activer la propriété du clipping mask. Ça va faire que les ajustements que l'on va faire vont seulement s'appliquer sur notre calque et non pas sur les autres en dessous. Alors seulement sur notre image. Alors maintenant, on va faire Alt et Option et on va cliquer sur Automatique. On va aller activer les Find Dark and Light Colors et on s'assure que la petite option ici Snap Neutral Midtones n'est pas activée. On va cliquer sur la fenêtre des Shadows et on va aller trouver la couleur la plus foncée de notre ciel. Alors, dans la couleur la plus foncée de notre ciel, c'est celle-ci. On fait OK. Et on va aller chercher la couleur la plus claire dans notre ciel, qui est celle-ci. On fait OK. On va accepter et on ne veut pas accepter ces couleurs-là en tant que nouvelle couleur de défaut. On ne fait pas oui, on fait non. Alors, maintenant, ça a matché les couleurs de notre image aux couleurs du ciel. Tout ce qui nous reste à faire, c'est de peut-être ajuster l'opacité pour que ce soit un petit peu plus naturel.
Et vu que le ciel était un petit peu pas fade, mais comme s'il y avait un voile dessus, on peut aller ajuster notre point noir en faisant un autre ajustement courbe, en s'assurant d'être sur notre fenêtre des courbes et non le masque. Et on va cliquer la première pipette et avec celle-ci, on va cliquer sur quelque chose qui est noir et ça va aller balancer notre noir. Mais là, c'est vraiment trop noir, alors c'est quelque chose qu'il faut vraiment aller réajuster par la suite. Et voilà, ça nous rebalance le ton un peu plus. Et parfait. Comme ça, notre image présentement serait le ton est beaucoup plus balancé avec notre ciel. Alors, nous avons changé le ciel et nous l'avons bien balancé avec le background. Nous avons fait certain que le flou était bien matché. Alors, ça prend beaucoup plus de temps à cause que le flou est très prononcé, mais avec un petit peu plus de temps, ça se fait très bien. Pour la dernière image, celle-ci, on va prendre la technique du Selective Color parce que c'est un peu plus complexe. Ça se fait quand même avec la méthode du Blendif, mais avec le Selective Color, ça se fait bien aussi à cause, ça peut aller chercher dans les sélections plus proches, surtout entre les branches d'arbres. Alors, encore une fois, on va commencer en faisant une copie de notre background. Et on va aller chercher Select Color Range. Et pour ce faire ici, on va aller chercher dans la sélection, on va aller chercher Sample Colors. Et on va cliquer avec la pipette pour chercher la couleur ici. Le range, c'est vraiment ce que l'on veut chercher. Le fuzziness, c'est l'équivalent du feather. C'est ce qui va aller agrandir notre sélection un peu plus. Pour faire certain que l'on va chercher le plus de couleurs possible, on va changer de pipette, la pipette d'addition, à côté c'est la pipette de soustraction. On peut aller cliquer sur l'image pour s'assurer que l'on sélectionne tous les endroits que l'on a besoin le plus possible. Et c'est certain que, bon, ça va sélectionner un peu plus que ce que l'on a besoin, mais c'est pas grave. Alors voilà, on a notre sélection qui est très bien faite. On l'a au travers des branches. On va aller chercher notre petit outil de sélection en faisant Alt pour avoir le petit moins dans notre outil de sélection sur notre curseur. On va tranquillement aller enlever les zones que l'on ne veut pas avoir. Si ça l'en enlève plus, c'est pas trop grave, on va aller les rechercher par la suite. Mais pour l'instant, on va essayer d'en enlever le plus possible. Je vais juste donner un petit break à mon Photoshop qui commence à avoir
un petit peu trop d'informations en mémoire. Voilà. Alors, on enlève le plus qu'on peut, sans s'inquiéter là, de certaines zones qui est allée enlever en trop. Cette méthode-là prend un petit peu plus de temps. Alors, on va aller inverser. Je vais juste vous le montrer. Si on met un masque, et si en mettant juste un masque régulier, ça l'a sélectionné tout, mais si on va mettre un ciel en dessous, le problème c'est que ça va mettre notre masque partout sauf dans le ciel qu'on voulait. Alors, je vais faire Undo. Alors, ce que l'on veut, c'est inverser notre sélection. Sélection, inverse. Et maintenant, appliquer notre masque. Alors, maintenant, tout ce qui est masqué, c'est notre ciel. Alors maintenant, on a une bonne sélection. En retournant sur notre image de background, on va agrandir notre image un petit peu. On va retourner sur Sélection, Color Range. Et là, on va aller sélectionner les zones qui manquent. Ici. OK. Et pour bien voir, vous pouvez avoir un preview de votre sélection. Vous pouvez l'avoir en masque noir pour voir ce que vous voulez. Vous pouvez le mettre en Quick Mask aussi. Alors présentement, là, je recherche les zones je vais la canceller parce que j'ai pesé à quelque part que je n'aurais pas dû. Sélection. OK. Alors, je veux aller chercher mon bleu. Alors, c'est vraiment là de jouer petite section avec petite section. Je vais aller chercher mon bleu ici, mon bleu dans l'arbre. Et avec une brosse, on va aller sur notre masque. On va aller brosser les zones qui n'avaient pas été sélectionnées. C'est pour ça que, comme j'expliquais, c'est une méthode qui prend un peu plus de temps. Parce qu'il faut vraiment bien aller chercher les endroits à corriger. Je vais mettre
un petit layer de référence entre les deux, juste pour m'assurer de voir qu'est-ce qu'il me manque. OK. On fait la même étape pour l'eau, parce que dans un cas comme celui-ci, si on change le ciel, il faut qu'on aille changer la réflexion dans l'eau. Alors, on va faire sélection, color range. On va aller mettre notre sélection à 0. Et on va aller chercher notre eau. Alors ici, on s'inquiète vraiment plus de l'eau. Les arbres, ça nous dérange vraiment pas. Et pour certaines sections, on peut aussi aller cliquer, si c'est plus facile d'aller chercher les bonnes zones, on peut aller cliquer directement dans la petite fenêtre ici. Lorsqu'on est satisfait, on accepte, on fait OK. On va retourner chercher notre outil de sélection. On fait Alt. On va aller enlever les zones où on n'a pas besoin d'avoir de sélection. Pas besoin de sélection sur la maison. Mon nom est sélectionné. It's 1:45. Parfait. Et maintenant, je vais sélection, inverser ma sélection. Et en retournant sur mon masque, je vais aller brosser pour enlever les endroits où je veux corriger pour avoir mon ciel. Voilà. Alors, ma sélection est faite, mais je vois là que j'ai un endroit sur ma cheminée qui a été enlevé. Mais ça, je vais pouvoir le corriger tout à l'heure lorsqu'on va avoir notre ciel. Le ciel, lui, on va devoir le faire en deux parties. Une partie que l'on va mettre pour le ciel et ensuite on va inverser notre même ciel que l'on va appliquer pour notre réflexion dans l'eau. Alors, pour notre ciel, je vais juste vérifier, je vais utiliser le même que dans l'exemple que j'avais montré. Place embed. Parce que j'ai un petit peu trop, j'ai un problème. Je garde un petit peu trop de choses au cas où que je peux avoir besoin pour mes retouches. Alors, parfois, je ne m'y retrouve pas. Alors,
on place notre ciel que l'on a choisi. On accepte notre sélection. Et vu qu'on a besoin d'avoir notre ciel en réflexion aussi, on en fait une copie en glissant sur le petit onglet à côté de la poubelle. Et en allant sur notre copie, on fait Edit, Transforme, Flip vertical. Et de là, on fait commande T et on va glisser notre réflexion pour que celle-ci matche le plus possible à la réalité. Voilà. OK. Alors, encore une fois, pour nous assurer que ça fonctionne comme il faut nous assurer que le grain fonctionne bien et que le flou fonctionne bien aussi. C'est quand même l'air assez naturel, mais juste pour faire certain, j'ajouterai un léger flou sur l'image juste pour aider au réalisme. Un petit 1.6 avec point de vue bruit, il n'y a pas besoin de grand chose, mais je lui ajouterai un petit 0.75. On va faire la même chose sur la réflexion. 1.6. Et voilà, cette partie-là est faite. Et là, on voit, il faut encore aller travailler un peu sur la tonalité et le réalisme du ton du ciel, qu'il va falloir travailler l'opacité. Le découpage, vu que c'est sec un peu, on va devoir utiliser notre petite goutte pour nous assurer que ça n'a pas l'air que ça a été juste collé là. Même chose sur l'eau. Et sur l'eau, c'est encore plus important à cause du flou. On veut vraiment là, garder l'effet eau. Alors, réintégrer le flou de l'eau, c'est super, super important. OK. Alors, pour les petites coquilles qui restent, il nous reste à rapporter sur notre calque la cheminée qui, elle, avait été mal copiée. Ben, pas copiée, mais mal coupée. C'est vraiment les parties les plus importantes. C'est pas que faire les changements de ciel soit difficile en tant que tel, mais c'est vraiment l'attention aux détails qui peut faire que ça va vraiment paraître que quelque chose a été changé. Juste un petit bout qui a été mal changé, quelque chose qui a été mal intégré, mal découpé, va faire une grosse différence en bout de ligne. Alors, c'est vraiment de bien remarquer les endroits qui n'ont pas été faits comme il faut.
Et c'est ces petites parties-là qui vont prendre le plus de temps. Là, présentement, ça paraît beaucoup plus, surtout pour certains coins, parce qu'on n'a pas encore changé l'opacité et on n'a pas matché la tonalité de notre image. On va aller corriger l'arbre aussi dans une petite minute. Alors, de bien vérifier que le tout est bien fait. C'est vraiment important. Ici, ça transparaît. Alors, pour l'arbre ici qui a mal, qui a eu de la difficulté à être découpé, il va falloir retourner sur notre, non sur le masque, mais sur notre image, notre copie de notre image. On va retourner dans notre sélection Color Range. Et avant de faire ça, on a désactivé nos calques de ciel. Et on va aller avec notre pipette de sélection, la première, on va aller cliquer sur le ciel et on va aller cliquer vraiment dans les petits espaces qui sont autour des branches. Alors voilà, en acceptant, elle est sélectionnée dans les zones ici. On va resélectionner nos ciels. On va retourner sur notre calque, notre masque, pardon, et avec une brosse, on va aller peinturer, une brosse noire, pardon, on va aller peinturer dans les zones qui n'avaient pas été corrigées comme il faut. Voilà. Alors, maintenant, on peut aller changer l'opacité de notre ciel. Le ciel, avant de changer l'opacité de notre ciel, on va matcher la tonalité de notre ciel et de notre image au complet, comme on avait fait pour l'image précédente. Alors, en allant sur notre copie de notre background, on va aller chercher une courbe et on va la clipper à notre image de background en faisant Alt et en cliquant entre les deux images en activant la petite fonction. On va aller sur notre icône de notre courbe, chercher la fenêtre de propriété et on va faire Alt, on va cliquer sur Auto, on va faire Find Dark and Light Colors, on va s'assurer que le Snap Neutral Midtones n'est pas activé, on va cliquer sur Shadows, on va aller chercher la couleur la plus sombre de notre fond de ciel, qui serait environ ici. Okay. Et on va aller chercher la couleur la plus claire, qui serait ici. Voilà. OK. On ne veut pas garder ces couleurs-là comme défaut. Voilà, on va ajuster. Ça fait une image. La couleur est bien balancée parce que ça fit la couleur du ciel. Moi, je ne suis pas une fan des images qui sont un petit peu voilées. Alors,
moi, pour que ça matche mon goût, j'irai refaire une courbe pour balancer mon point blanc et mon point noir. Alors, j'irai chercher mon point noir, mon point le plus foncé, et j'irai chercher mon point qui devrait être blanc. Et de là, j'irai balancer mon image pour lui donner un effet euh, beaucoup moins voilé. Et maintenant, je serai prête à aller baisser l'opacité de mon ciel et l'opacité de mon ciel dans l'eau. Et pour l'opacité dans l'eau, on peut la mettre un petit peu plus pâle, mais pas énormément beaucoup, je dirais peut-être 5%. Et voilà. Alors, on a changé le ciel et la tonalité de notre image afin que celle-ci ait la même tonalité que notre ciel en utilisant la méthode du Color Range. Alors voilà, c'est les deux méthodes que l'on peut utiliser. Parfois, le Color Range a besoin de beaucoup plus de finesse en utilisant les channels et les brosses pour aller chercher beaucoup plus de détails. Mais ça, ça dépend toujours des images. Mais c'est vraiment la base, comment fonctionner avec les deux méthodes. Alors, j'espère que ça va vous donner un coup de main. S'il y a quoi que ce soit, vous pouvez me poser des questions. Alors, voilà, j'espère que ça vous aide. Bonne journée.